Ghaeilge chundaí Dúin. Gnéithe féidir a bheith cinnte fúthu. Cha. Heaglann a bheith cinnte gur Canúint a bhí insi mar Ghaeilge chundaí Dúin. Is sin a rá gur raibh an bhír dhiúltach a bhí in úsáid seachas ní. Níl aon amhras agam faoi seo cé nach bhfuil aonaise dhíreach scríofa ar an ábhar. Is sin a rá nach bhfuil aon tafad nó tras scríú de chuint na nuaimhní sa chundaí againn ach tá leideanna ann. Chur agás, tá samplaide ar fáil i leabhscríbhní as chundaí a Dúin. Ba cha amháin a bhí le clisteal sna condaithe timil thart ar chundaí a Dúin agus timil thart orthas an fiú, agus ar nóiche cha amháin atá acu in uile an bhhanan, an chiad Canúint eile ag an tNuam na Gaeilge. Mar sin héin ní intóibh gach duine gur cha amháin a bhí in úsáid. Dar le brandan ó buachalla, ar an bhíonn sé omláin a thógaint le chéile mar sin, is iad na half amórfanna de bhír dhiúltach a áitir in uile an Dúin na níl agus han, agus is sí an aimshiarna atá acu a rian. Caint na nuaimhní atá gceist agamsa sna nóta seo fach agus sin a bháin. Measim go raibh anna tionachar letartha ar na foinsí a luan ó buachalla. Feil. Is féidir a bheith measar a cinnte gur Canúint feil a bhí insi. Gur úsáidú feil in áit foiil mar orm spleách den bhíthar bí mar atá an albain inniu. Is sin a rá gur durú a bheil seachas an bhfuil, agus hanéil seachas níl, agus hanil. Ríist níl aon aonaise dhíreachan, ach feil a bhí le fáil a neistir ar wacha, in a mé, in lintí intrama agus in uile an bhanan.